Áno, áno, viem, že podnikanie sa nikam neposúva. Niekto nikoho chyba, nikto za to však nemôže. Moxie. Takže má niekto nejaké zaujímavé nápady, ako firme pomôcť? Co třeba myčka aut? Sme v pekle, milí, nikoho tu nezaujímajú čisté autá. A čo napríklad billboard? My si nemůžeme dovolit billboard, pane. Som tak rád, že nám vždy pomáhaš, Moxie, naozaj. Čo ste zabudli, čo tu vlastne robíme? Staré zlaté časy. Já nepotřebuji žádný připomínky, pane. Ohledně jste utratil veškeré naše úspory na otravné reklamě minulý týden a potom běhala celých 3 hodin na kanál, který nikdo nesleduje. Haló, čo je zle na skvelej znielke? Skvelé, zábavné na odpútanie, keď sú v telke samé sračky. Lidé milují muzikály, pane. Áno, milí, a svojím spôsobom to je muzikál. Či chceš len ničiť moje sny ako môj fotér? Pane. Ešte stále počujem jeho zasranú hubu, ktorá mi ničí moje sny. Že nemôžem byť sám sebou. Snažíš se rozřadit jeho sny, Moxie. Já? Co? A já myslela, že tě znám. Ako len môžeš po tom, čo som ťa urobil, nájsť zamestnancom mesiaca. Ok, pane, je mi líto, ale komerční znělky nevyrovná muzikálnímu divadlu. A vlastně proto nikdo nemá rád ty znělky. Já je mám ráda. Nesouhlas s ním přede mnou. Čus, moje meno je Blitz SO a som zakladateľom firmy Vražený profesionálny. Ste obyčajný čurák, čo sa ocitol v pekle, alebo nevina duša, ktorú niekto ojebal. Když jsem s radostí udělal svou vlastní manželku, protože mě podváděl s tím zasraným baslíčkem, takže asi si umíte představit moji reakci, když jsem se tady v pekle objevil. Hned jak mě popravili v Ohio. Rád bych si to viděl s tím zasraným hajzlem, co mě viděl to schovává to zasrané tělo. Našťastie máme sponzorov a túto knihu, ktorá nám umožňuje prístup do ľudského sveta. Takže vám môžeme pomôcť zabiť kohokoľvek, kto sa vám viebal, keď ste boli nažive. Keď začne niekto srať, neváhaj, kľudne zavolaj, sme vražední profesionáli, sme experti na granáty, nože, vidly a iné harabundy, sme vražední profesionáli, robíme našu prácu dobre, lebo z pekla pochádzame. Manžel mŕtvy či manželka, z nožík končí bez nožíka, sme vražední profesionáli. Doktor, on nereaguje. Rýchlo! Treba ho prebrať. Nič sa nestalo. Nesmieme ho stratiť. Sakra, neverím, že to fungovalo. Dobre, pacient je v pohode, ale pre zhotovenie operácie budeme potrebovať, aby ste sa poistili. Čo je kurva poistenie? Deti sú zdarma! Rád bych řekl, že ten incident byla Lunina chyba. Informátor má dávat pravé info na cíl. Je to jednoduché. Naser si, Moxie. Ty si sedni. Dělej svoji práci. Tak nebudeme obviňovať Lunu z tvojich problémov, ona za nič nemôže. Děláte si ze mě srandu? Pane, je strašná. Vražední profesionáli. Luny, krásne narodeniny. Pozri, čo pre teba mám. Je to liek na syfilis. Tak to nechcem! Prepáč, boli to pavúci. Zasraná práca. Promiň, ty jsi mi posílala reklamu na tu, jak ztratit váhu? Nie. Proč by mi tohle nikdo posílal? Ale ty vieš prečo. Je mi jedno, koho je ten šalát, ale práve on prišiel, lebo mám tu najväčšiu opicu na svete. Proč chlastáš na noční směně? Opicu mám od rána, ty hlupania. Není to moje svačina? Ach, toto už fakt nedávam. Musím sa do prdele uvoľniť. Blíc, volá ti nejaký bohatý kreten, čo sa chce k telefónu a znie... jak uchyl. Ale no tak, bolo to iba raz. Keby som s tým bohatým čurákom sa nevyspal, tak by sme nikto z nás nemali tú knihu. Co? Knihu mám, tú skurvene ťažkú knihu mám.
Kurva. Prepáč, že som ti pojebal manžela. Blitz! Stále ťa počuje. Tak, Stolas, ako ti môžem pomôcť? Na Zemi je jeden politický kandidát, který způsobuje problémy. Tvrdí, že globálné oteplení fakt existuje. A existuje? Jo, ale to není podstatný, protože to bude mít obětí víc, když se tím nikdo nebude na. A tady se cítím tak osamělá. chápem. A ty víš, co se stane, když jsem sám? Aha, do prdele. Když jsem sám, tak jsem hladový. A když jsem hladový a chci sežrat tvůj zasraný a pořádně si ho skurvenou načinčanou. Luna, zožer to. A vieš, kde je diaľnica most vedľa nej? Hej. Vyser sa z neho. Dobre, a z toho vyplýva, že Luna je členom našej rodiny. A my sa jej nezbavíme. My nejsme rodina, pane. Vy jste ten nadřízený, my jsme ty zaměstnanci. Vy berete, jako kdyby byla problémová teenagerka. Je víc jako dragová, závislá, která je bezdomová. Moxie, to bolo kruté. A naviac, vďaka bezdomovcom mám zo života veľkú radosť. A když jsme na objektu rodina, můžete nás přestat šmírovat mimo práci? Ale no tak zlato, není to až tak hrozný. Promiň, co? Zlato, můžeš mi podat to máslo? Jasně zlato. Máslo je rozpustené, len varujem. To je tak vtipné, zlato. Pohodlná chladnička. Co děláš v naší železnici? O čom sa ti sníva? Zdalo se mi, že moji rodiče byli zavražděni. Ale teď bych se k tomu rád vrátil. Všechny tu v pekle. Vybral jsem si tebe, mou milý. Vy nás zrovna kurva natáčíte? Jenom přestaňte dělat to, co děláte. A prečo skrýva snad niečo? Máš ho malého? Pane, to je jak mluvíte a jak se chováte, je totálně nevhodné. Moxie v klidu, nebo budeš mít další panickou ataku. Já jsem v klidu. Tady. Dobre, pozri, keď ja ťa nesúdim podľa tvojich vecičiek, čo robíte mimo práce, tak ty nesúď mňa. Já soudím, pane, a docela dost. Moxie, je to naše. Nie, to je v pohode. Tvoj manžel je, ako by som to povedal, aby som ho neurazil, postihnutý. Uspokojuje vás mě urážet ve vašem ubohém samotářském životě? Pravdu povediac, hej. Manipuluje s tebou, to je dôvod, prečo máš manžela. Ne, není ty děvko. Rozprávaj sa takto s mojou sekretárkou, má problém s hnevom. Áno, to mám. Všichni jste skurvení kreténi. Zavri hubu, decko, môže byť rád, že si tomu svedkom. Tato značka je taková blbost. Tak poďme sa vrátiť k môjmu obleku. Nikto sa tu nerozprával o obleku. Viem, a preto chcem, aby ste si ho všimli. Pekný Bylo mučení poslouchat ty vaše skurvený sračky, proto abyste mě byčuráci nezabili, ale teď to chci. Chci chcípnout. Ty jsi jenom obyčejný namyšlený klaun a já jsem děcko. My máme mít rádi klauny. I ty děsivý. Hele, to není Kdybych chtěl slyšet něco od bezcelýho hovna, jako seš ty, dal bych ti vědět. To je můj manžel, s kým mluvíš. Typnul jsem si, že seš dětka, ale nenapadlo mě, že péro potřebuješ zas až tak moc. A ty? Čo? A aký máš problém? Psy nemám rád, kočky jsou prostě hezčí. Aha, vieš, že si naozaj na hovno a dosť ma serieš. No to ma kurva poser. Predsa len bol ten správny cieľ. Počkaj, kto? On? Ja? No, Naozaj chcú, aby sme zabili decko? napísal mi to. Ach tyjo, zdá sa, že Boh naozaj existuje. Viete, s touto spoločnosťou som chcel každému dokázať, že dokážeme urobiť veci, ako dokážu aj ostatní, ako zabíjanie ľudí. Takže ako spoločnosť naši vražední profesionáli sľubujeme, že vám prácu, čo nám dáte, dokončíme, a keby nie, peniaze sme utratili a už ich nikdy neuvidíte. Kľudne si píšte nejaké zlé recenzie, my na to budeme srať, lebo tu na toto serú všetci. Áno, bol to malý sráč, ale stále to bolo malé dieťa a preto by sme sa s ním mali všetci rozlúčiť. Prosím, nevidel niekto môjho malého
mého Billyho, prosím, kontaktujte ma. Není zač. Jaké zrušení, když Karmín začne lít a moje milí chce někoho zabít. Bere mi můj dech, je to můj úspěch, jsem s ní. Milí, když po stěnech krev začne kapat a těla podat zas. Prásk. Mé srdce poskočí, když mi milý zásobník vystřelí. Bang. Srdce se mi sní, svírá zní, já zabím rád. To ona ví. Olalalí. Ze všech jim v pekle vybral jsem si tebe.